Malawi Today. Tikupasirani zomwe ayankhula a Boni Kalindo the DC atasowa kwa nthawi yayitali kwambiri ndipo iwowa alongosola zinthu zambiri inuyo mungokhala pompo ndipo mumvesere kuti akuti bwanji a Boni Kalindo the DC. Ndinene kuti Malawi ine ngati president wa anthu osauka ndinakusowani kwambiri masiku atatu apitawa. Ndinasowa pa zifukwa zina ngakhale kuti anthu ena amayamba manong'onong'o kumanena kuti mwina president amangidwa, ena iyayi kumanena kuti osakhala agudwa paja ku Malawi tu ndalama zaphweka anthu angogulana. Ndiye ine ndikufuna ndikusimikizireni Malawi kuti ine ndilipo, sindinamangidwe, paja ine ndikamangidwa amalengeza pa wairesi akupolisiwo, komanso kuti ine siningagudwe. Munthutu amene angagudwe kapena kulandira ndalama zimene sakudziwa kumene zachokera chimakhala chiyambi chasoka. Munthu sulandira ndalama zimene sunazigwirire ntchito, sunatuluse thukuta lako, ndikung'angozilandira kokuchaicha uziwe kuti ndi chiyambi chasoka komanso kuziyitanira imfa. Choncho inu Malawi amene mmakhala mukukayika musamakayike konse chifukwa ine ndine woopsa kwambiri, mwana wa chabe the DC amene ndinabadwa ku banja losauka ndiponso ndizafa osauka nanu limodzi. Inu anthu osauka ndi ine ndi chimozimozi ndipo tizikhalira limodzi osamanjenjemera ndi zina zilizonse. Ndinasowadi, ndikudziwa kuti munandisowa, inenso ndinakusowani kwambiri. Ndinene kuti kuyambira lero mukalandira audio yochokera kwa the DC, chonde konse kumene muliko mukalandira audio muzigawa kwa anzanu. Anthu amene tikuyenera kuti tiziyatumizira sopano ma audio apambana 10,000. Choncho ziwani kunena kuti WhatsApp yanga imagawa 5 yasiyana ndi ija yakale imagawa 150 1000 pakamozi, koma iyi anandibana imene ija ndimagawa 5. Choncho kuti ndikwanirise anthu onse monga mmene ndimachitira kale zikumavuta kuti anthu ena akumadandaula. Komanso ndikupempheni kunena kuti inu amene simunalandire audio ya the DC musamatayeso nthawi ndi kuyimba, muzingopita pa YouTube. Pali Malawi ena abwino amene amatenga nkhani zimenezi ndikuzipitisa pa YouTube. Ngakhale ena amanena kuti inu a DC anthu akukupangani chipikisheni, akukuchenjererani, akukudyererani masuku, akulandira ndalama. Ife chimene timafuna ngati timu yanga ya the DC komanso ife Malawi First timafuna kuti Malawi muzikhala informed, muziziwa zimene zikuchitika muziko lanu. Ndinenenso pano kuti chikhalidwe chija chimene anthu ena akumachita create ma fake Facebook account chikupitirirabe. Ndipo wina walemba masiku apitawo kumutu kwa Richard Chimwendo Banda kunena kuti Richard Chimwendo Banda ndi amene anapha Chilima, koma pa mawuwa akulankhula ngati ndi ineyo. Ndikufuna ndinene izi kunena kuti ngakhale kuti ine ndimatumikira Malawi, kuwayimirira Malawi pa nkhani zosiyanasiyana, inenso I am responsible enough. Ndinapita ku sukulu ndipo chichewa chimene ndimalemba chimakhala chichewa chochakuka. Choncho pali munthu wina amene akumapita pa Facebook ndikukachita create ma account osiyanasiyana mu zina la Boni Kalindo, kulemba kuti Boni Kalindo the DC, ndikumalemba nkhani zotukwana, kumanyoza anthu ena, ndikumachita create platform yoonesa ngati ndikulankhula ndi ineyo. Chonde tizipasana ulemu. Komanso Malawi muziwe kuti ine ndilibe Facebook account. Munthu amene akukumakunamizani kuti ndi Boni Kalindo kumalemba nkhani zosiyanasiyana pakana kumatukwana Richard Chimwendo Banda kuti ndi amene anapha Chilima, ine sindikuziziwa. Ine ndili ngatinso inu Malawi amene mukudikirira ripoti
kuti tizaziwe chilungamo chake chimene chinachitika pa 10 Juni. Chifukwa inenso ngati munthu, ngati Malawi, ngati munthunso amene ndinayandikana naye kwambiri nthawi ina Chilimayo ndisanatuluke ku UTM, zimandikhuza kwambiri ndipo ndimafuna nditaziwa chilungamo. Ndiye wina akamachita create Facebook account ndikumanenapo zambirimbiri, ndikumachita create nkhani kumalankhula kuti Achimwendo Banda ndi amene anamupha Chilima, ndikumayikapo nkhope yanga ndi zina langa, ndikufuna Malawi muziwe izi. Ndipo amene ali ndi vuto ndi apolisi, chifukwa ine ndakhala ndikupita ku polisi kambirimbiri chaka chino chachitatu kukachita ripoti za munthu ameneyi, koma pakana lero palibe chimene chikuchitika ku polisiko. Koma akanamva kuti Boni Kalindo ndi amene walankhula zimenezi, bwezi panoti ntamangidwa kalekale ndikanangolankhula audio. Koma munthu wa pa Facebook uyuyu akulephera apolisi kuti ammange, yeti muli ndi ma expert amene mmafufuza kuzera ku mafoni a anthu mukaalanda, koma uyuyu mukumusiya osamugwira ndikumaononga mayina a anthu. Lero ndizukuta kwambiri, ndinena kwambiri zokhuzana ndi zosatira za convention ya UDF, chifukwa anthu ambiri amadikirira kuti amve kuchokera kwa the DC makamaka zimene zinachitika ku convention ija imatchedwa ya UDF. Ine ndimakhulupirira kunena kuti chilungamo chimagwirizana kwambiri kapena chinayandikana ndi mwano, ndipo mwano ndi chilungamo. Kwa amene samadziwa amaona ngati munthu ukamalangiza ndiye kuti ukuwapangira mwano, koma kwa munthu wozindikira amadziwa kuti munthu amene umalangizidwa ndiye kuti umakondedwa. Munthu amene siukondedwa anthu sangataye nthawi yawo ndikumakulangiza. Choncho munthu odala amene amathokoza munthu akamalangizidwa, ukuyenera munthu uzithokoza kuti ndiye kuti munthu uyu amandikonda. Munthu osakukonda sangakulangize. Mwana wina ankangomva kunena kuti ati zaka fete zapitazo ng'ona zakhala zikumadya anthu pa ziwerina, ndipo anabwerapo anthu ena amene anapanga masalamusi yawo ndikuzithapo ng'ona pa ziwe paja. Koma iye akuwerenga buku history anazawerenga kunena kuti ati ng'ona ndizoopsa ndipo zakhala zikudya anthu kwa zaka sate kuchokera mmuzi mwawomo, ndikunena tu mmuzi mwa Njeza village tiye Mabuka, ati kunsinje wina walikhubula pamalo ena otchedwa kuti Mulema. Kumeneko anthu akati akamapita kumakasamba amadyedwako ndi ng'ona zaka sate zapitazo. Koma kunabwera munthu wina wamphamvu amene anazipangisa kuti ng'ona zija zichoke, ndipo zidachoka pa ziwepo. Koma chifukwa choti ana amasiku ano maboni free samakhulupirira akuluakulu akamanena zinthu, mwana uja anakagula ng'ona yace ndikumayiweta, ndipo amayidyesa siku ndi siku. Koma siku lina ing'ona ija itakula anayamba kumasewera nayo magemu, yomatenga nkono ace kuyika nkamwa, kutenga mwendo kuyika nkamwa, kumasewera nayo, kuyitenga ng'ona ija ulendo naye ku Northern Region kukayionesa kwa anthu kuti ng'ona ija ndi imeneyi. Anthu mmanena kuti ng'ona imaluma, ng'ona iyi siyoluma ndipo ndiyosintha, tiyeni tiziweta ng'ona mmakomomu. Anayitenga kupita nayo ku Central Region kuyionesa, anthu aku Central Region kusangala. Ng'ona anthu amayiyipisa mayina, lero ng'ona ndi kucheza ndi mwanayi. Anayitenga kupita nayo ku Eastern Region, ndipo mwana uyu anali mwana wamphamvu, akati akafuna kuti aende maulendo ace oonesa ng'ona amakhoza kuonesa malo 5 siku limodzi. Ulendo nayo ng'ona ija ku Southern Region, anthu amene akadyedwa kwambiri ndi ng'ona anali aku Southern Region chifukwa cha misinje. Anthu kuyiona ng'ona ikuvina, ng'ona ikusewera ndi munthu uja, anthu anayikhulupirira ng'ona ija. Koma siku lina pakusaziwa kuti ng'ona ndi yoopsa, anatenga mutu wace ndikulowesa mmutu mwa ng'ona, mkamwa mwa ng'ona tinene choncho. Atalowesa mutu wace mkamwa mwa ng'ona, ulendo unali omwewo, mwana anadyedwa ndi ng'ona. Ng'ona ndi yoopsa.
muli bwanji nonse a UDF? Ndipo ndasangalala kwambiri ndi convention yanu, convention yokongola kwambiri. Kumva ma speech anali kumeneko makamaka a chair ofuna kuluzanisa anthu onse muno Malawi. Inali speech yabwino kwambiri, ngakhale akuboma akudana nazo, koma chilungamo chake chonena kuti ziko lino lili ndi ngongole zochuluka, ndipo ziko limene lili ndi ngongole zochuluka pang'ono-ng'ono limagwidwa, limalandidwa monga mmene linalandiridwapo ziko la Zambia. Kunokonso tikapanga masewera monga mmene anenera acheya, ziko lino lili ndi ngongole zochuluka ndipo likhoza kukhala pa mavuto opsa. Ichi ndiye ndi chilungamo chake chimene chinalankhulidwa ku convention. Koma muumve uthenga winu wa UDF. Anthutu kumasiku ano anachenjera, anthu amachita analyze ma speech zonse zimene zimalankhulidwa kumene kujako, anthutu azichita analyze, aona kuti ma speech ena ngakhale kunali abwino, koma ma speech ena amaoneka kunena kuti inu mukufuna mugwire ntchito ndi chipani cha MCP. Ndiye Amalawi andituma ambiri, Amalawi andiyimbira mafoni kuti uthenga upite ku banja la UDF kunena kuti ngati kumalawi kuno kuli chipani chimene chaonesa anthu nyekhwe, ngati kuli boma limene lapangisa anthu kuti adziwe mavuto ndi ana omwe, ngati kuli chipani chimene chikukayikiridwa kuti ndi chipani choyipa, chipani chimene sichizasintha, ichocho ndichokupha chodyesa anthu ming'ona, ndi chipani cha MCP. Ndipo akunena kuti inu a UDF ndi zipani zina zonse zosusa muzakapanga mistake yopanga mgwirizano ndi chipani cha MCP, mwathera pompo, chifukwa anthu ankaganiza kunena kuti kumwalira kwa SKC amene ati alowe m'malo mwache kupulumutsa Amalawi ndiye ndi atupere. Koma masipichi anu amene anali ku convention kuja akukayikisa, ndipo anthu ayamba kukhumudwa. Anthu akhumudwawo si a UDF okhayi, komanso Amalawi ndi okhala kunja omwe, chifukwa mwana uja atupere ankaoneka kuti sapano ni mwana amene ati awombole ziko la Malawi. Ngoti inu andale nthawi zina zinthu zabwino zikamachitika simmaziwa, zili ngati kusewera mpira. Ukamasewera mpira sumaona kuti ukusewera bwanji, koma anthu ali kunja aonda amene amaona kuti player uyu ndi osewera bwino. Choncho anthu akunena kuti UDF ndi chipani chabwino chimene chinabweresa democracy, ndipo mbiri palibe amene atazayifute. Wina afune asafune, mbiri ndionena kuti chipani cha UDF ndi chimene chinabweresa democracy, chinathana ndi ulamuliro umozi, ulamuliro wozunza. Koma akuti democracy yo musayipitirizenso kumakhala ngati ndinu Jesus Christ, si inu Mulungu. Akuti mupange zimene anthu akufuna, chifukwa pena paja mukamanena kuti ife ndife a democracy, koma anthu amene mukufuna kugwira nawo ntchito ndi ozunza anthu, ndo tchuka ni mbiri zokupha anthu, kudyesa anthu ng'ona. Anthu akukayika kwambiri kuti uzakhala mgwirizano wanji. Kodi mgwirizano umenewo si ndi wolose ndikakutafune? Mwana atu anagwidwa ni ng'ona atayiyendesa ziko lonse ng'onayo. Mwanayo anagwidwaso ni ng'ona kumayiseweresa ng'ona. Ng'ona ndi ng'ona, ng'ona ilibe democracy. Ng'ona ndi yoopsa, ndi wild animal, sili ngati nkhuku kapena ili ngati yabaka kapena ng'ombe. Ayi, ng'ona ndi yoopsa kwambiri, it is a wild animal. Ndipo akunena kuti ngati mukufuna kuti mbiri ya UDF kuphatikiza ya atupere kunena kuti izathere pompo, muzapange mgwirizano ndi MCP, muzaona zimene ziti zizachitike. Komanso tu uthenga umeneyo ukupitanso ku zipani zina monga za DPP, monga za PP, chipani za Ford, chipani cha Mbewe, David Mbewe kumachinga, ndi zipani zina zimene zayamba kumene kunena kuti ngati ena muli ndi maplani kuti kaya mwachita kutumidwa kuti mukagwire ntchito ndi MCP, anthu akuyezani kwambiri. Ndipo chikanakhala kuti ndi chirombo, Amalawi tinayenera tiyambe kuthawa kuti chirombo chikubwera
ndikumachinena chija chimatchedwa MCP. Anthu akunena kuti sakufuna kuti amuone Atupere akugwira ntchito ndi MCP, that will be his end. Komanso end ya UDF utu ndi uthenga ochokera kwa Amalawi opandanso kuusukunula. Ine sindimasukunula uthenga uwu, ine ngati sobu kumangomwa basi osathiramo madzi. Ndipo Amalawi ndi okwiya, Amalawi ndi okhumudwa malinga ndi maspeech amene analankhulidwa kumeneko oonesa ngati MCP ikulamulira bwino zikoli, oonesa ngati iniyo ndi ya democracy mufuna muzigwira ntchito ndi ija imatchedwa MCP. Ulendo wathu opita kumachinga kukathandiza anthu uliko loweruka likubwerali, ndipo tithokoze kwambiri gulu la Samaritans Adventist ya ku UK yapereka matumba achimanga okwanira 23. Komanso tithokoze Amalawi nonse amene mukupereka limodzi, sitingathe kukutchulani mayina ambiri inu, ena anunso simmafuna kunena kuti mukupereka chithandizo chanu. Ndipo kwa amene mukufuna kuperekabe chithandizo chanu, iperekani ku nambala iyi ma 9awiri-650-4087 amene wandi Jubek George Makowa. Komanso amene mukufuna kumva zambiri za ulendo umene ukathandiza anthu amene akudya ndi chiteze, kumene boma lalengeza kunena kuti liyamba kupereka chimanga kuchokera pa 1 Okutobala pakana lero palibe kumene kwayamba kuperekedwa chimanga. Ndi pamene mungaziwe inu Amalawi kunena kuti ng'ona ndi ng'ona. Kwa amene mukufunanso kudziwa zambiri, imbaninso ni 0-9awiri-365-035 kuti tikathandizire anzathu amene akuvutika ndi njala, osakhalanso kumachinga kokha, Chirazulu, Phalombe, Mangochi, Chikwawa, Nsanje kuli njala yambiri. Koma aboma akutenga ngati ndi za majoko ndikumanamiza anthu kuti tiyeni tikayambe kulandira chimanga pa 1 Okutobala pakana lero kulizi. Ndiye wabwerako kuunga kuja ali kunkhundumule boza sopano. Koma uyuyu apha anthu ambiri ndithu. The DC mwana upsa kwambiri amene sindimadandaula, amene sindimaopa, ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamopo.